أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال الله تعالى وهو أصدق القائلين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. وقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: عليكم بالجماعة، فإن يد الله تعالى على الجماعة، أو كما قال. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillah, samo-samo kito banyaki syukur kito kepado Allah Subhanahu wa Taala, yang mano limpoh kurniaan Allah, buleh lagi Allah Taala mempanjang akan umur kepado kito. Dan Allah Taala bagi lagi akan beberapo nikmat yang untuk kito nok menggunokan akan, nok ambik kesedape di atah nikmat itu. Mako maklum, nah, alhamdulillah male ni, nah, sayo sendiri pun, ya, nah, jadi Allah Taala bui rehat sikit buleh semale meh. Nah, mako male ni sayo takdok tubik keluar dok lah. Takdok tubik keluar dok. Cumo ke duk dale rumoh nyo male ni. Sayo duk dale rumoh. Oleh keranonyo, male ni tu, nah, jadi ado cuti sikit. Nah, oleh kerano beberapo male doh, nah, sayo duk main keluar tu, male ni semale tu, jadi ambo letok lah maso buleh berehat, buleh semale meh. Nah, untuk tak keno bejale ni jauh sikit. Nah, jadi male isok tu beraso jauh sikit ni, Sebayoi male isok ni. Nah, alhamdulillah. Nah, kepado ibu-ibu dan kepado bapok, nah, saing, yang mano duduk sekali dale ni male ni. Nah, mako male ni kito mari muzakarah lah. Nah, mari mengingati di antaro satu samo lain. Nah, supayo wi kito duk dale kegemare. Wi kito duk dale keadae nok menghadapi akan perkaro yang lagi nok bejupo. Nah, jange, tak moh wi kito duk dale keadae keralik teh. Nah, oleh kerano dunio ni membawa kepado kesedape bedoh. Nah, ralik denge dunio sonyo ralik lah. Nah, mako, nah, kito ambik apo ni perkatae Nabi, perkatae sahabat, perkatae ulamo menjadi ubat. Nah, untuk nok, ore panggil nok perangak seumo-seumo. Hidup panas mato ime kito dan ore panggil kemahue di dale amale kito. Nah, kalu kito wak lambak nge dio, wak tak karik nge dio, yo ake raso sedak. Nah, yo ake beraso tak karik gapo. Tak semaye pun takdok beraso po, takdok beraso rugi po. Nah, takdok beraso rugi, takdok maye sunat, takdok beraso rugi. Takdok baco Quran, tidok ado raso rugi. Nah, tok supo kerjo dunio. Dunio ni kalu tok motong, ore raso rugi ni sehari tok motong. Oleh kerano keno gi make puluk ke keno. Deh, saloh tok motong sehari, Allah, raso rugi hari ni. Oh, rugi hari ni tok jua. Nah, rugi hari ni, kito raso rugi. Nah, tapi sebaliknyo, kalu pekerjaan akhirat, takdok beraso rugi pun. Nah, apo ni, sehari ni takdok buleh baco Quran habih lah pun, kito takdok beraso rugi pun, beraso biaso yo. Ha, ni ore panggil hok ni, penyakit ni ore panggil penyakit yang membawa kepado, nah, kito jatuh dale keadaan rugi yang kito tok khabar, ore panggil. Nah, sebab itu setiap detik, setiap maso tu, nah, Allah Taala wi kepado kito ni sebagaimano nok buh คะแนน, ore panggil. Nok wi คะแนน kito. Habih tu kito jange peluekan ake maso kito, wi duk di dale bentukkan ake amale. Mako dunio sekare ni, kalu kito nok bentuk amale ni mudoh. Amale buleh banyok. Ado amale pese tengok. Ado amale pese denga. Sambil kito duk bejua, sambil buko ore mengaja. Kerano Allah Taala wi kemudahe ke. Jame dulu takdok. Jame dulu, maso dulu gak tidok ado talipong. Kalu takdok apo, takdok apo, tok denga apo. Tapi alhamdulillah, denge keadaan sekare Allah Taala wi kito buleh pakai talipong denge kemudahe. Walaupun kito mulut tokse kato, kito buko ambik telingo denga. Bele-bele duk menyapu, bele-bele duk bejahai, nah, bele-bele duduk buat lauk nasi, ha, kito pase babo loh, nah, pase babo ya, pase babo mak, pase babo heng. Nah, kenapo tu? Nok wi duk dale detik ibadat semo. Jadi kito duk dale keadaan tok rugi ore panggil. Nah, waso tok pandai baco, buko tengok. Nah, dale YouTube yo ado belako, okey. Ado pese Quran. Nah, Baitillah, oh, maso dulu ingat apo? Nok buleh tengok Baitillah letih. Ambo ingat maso budok-budok tengok Baitillah ke, tok che kito tu wak klip. Wak klip กล้อง cak meroh. Wak klip กล้อง cak meroh. Nok tengok Baitillah keno tok tu keno berah. Perah. Perah. Oh, nok buleh tengok Baitillah, nok buleh tengok Hajaratul Aswad pado maso dulu. Payoh. Lo ni yo ถ่ายทอดสด. Nah, ถ่ายทอดสด lo ni. Buleh tengok keadaan sekare, berapo ribu juto ore duk tawaf, bagaimanokoh keadaan sekare. Yakni Allah Taala bagi kemudahe kito. Nah, sebab itu kito jange tok maso peluang yang ado pado kito. Nah, kito berebut lah. Tapi kito keno rebut di atah amale. Nah, walaupun tok banyok, sikit pun tok apo. Nah, wi ado jugo. Nah, wi ado sikit pado 24 jam yang Allah Taala wi kepado kito ni, kito ambik sikit yo. Ambik 15 minit, ambik 20 minit. Ala kadar kito aja ke. Allah Taala buat dio di atah keadaan tertib, ore panggil. Tewak tertib. Sebab budok ke. Nah, ambo ni nok buleh besa petango ni, nok buleh bejale. Yo mari mano weh? Yo mari daripado menerak dulu. Yo mari daripado mengesok. Lepah pado mengesok, yo mari daripado mengakok. Nah, lepah pado mengakok, yo mari daripado ore panggil gapo, toteh. Ha, nok buleh bejale. Nok buleh bejale, nok buleh hunga. Semuo tu ke tok kiro kayo, tok kiro mudo, tok kiro kedebe, semuo tu umi asal mari di situ belako. Takdok sore pun yang Allah Taala buat dale keadaan, apo, beranok pak hunga selalu tu takdok. Nah, habih tu kito belaja. Koko sikit demi sikit demi sikit, esok naik sikit, luso naik sikit. Insya-Allah, tok ake lamo yo jadi tabiat bagi kito. Jadi ore panggil amale jadi berjerak. Dio apabilo amale berjerak, supo ore jate yo lekak bola. Ore jate ke yo lekak bola, yo lekak sepok. Kenapo? Yo duk aja. Pete ni yo gi sepete. Nah, pete esok yo gi pulok. Pete luso yo gi pulok. Dio main acak-acak, tok lamo yo jadi berjerak. Balah mano berjerak? Tok gi main bola pete ni, beraso duk tok keno. Beraso duk tok sedak. Wak apo kalu akik make ni pun, kalu gi make puluk pun gi nga keriak. Kan duk ingat kepado bola tu. Kan duk ingat kepado sepok tu. Kenapo? Yo aja diri yo istiqamah denge perkaro lebih tu. Lepah tu, kito istiqamah doh denge bola. Nah, Kito istiqomah doh denge sepok. Ha, kito istiqomah doh denge tu denge ni. Manokoh kito belajar latih? Gapo? Belajar kito wi ado istiqomah di dale amal. Nah, wi lekak doh lepah mengorik setiak male tu wi ado latih. Nah, wi ado sikik tak po doh, nah, ala kodar nati bele-bele semaye Isyo ke. Sudoh semaye Isyo, wi ado wirik gapo? Baco Suratul Waqiah ke, baco surah Taba ke. Nah, doh tu yo ado keberkate tu. Allah. Nah, lo ni tak apolah, yo buke tepak dio. Nah, ambo nok banding so. Wi mudoh reti, dan wi mudoh tegamba. Nah, nok ore panggil. Yo, zame sekare ni panggil zamanul aish, yo, panggil zamanul ibarat. Maso sekare maso ibarat. Nah, nok ibarat sebab banyok ke ore kito yo cerdik doh. Banyok ke ore kito ni yo panda doh, yo cerdik. Sebab itu nok kecek di atah jale yang bawok pado betul-betul tu jadi napok. Ya, jadi napok budok bedoh nah, kito mai kecek di atah jale ibarat. Nah, dio ibarat son dio peluah, yo aja peluah kito. Nah, ambo ingak, dio babo biaso dio cerito katonyo, hidupe akhirat ni sebagaimano kehidupe dunio lah. Nah, balah mano kehidupe dunio? Cubo tengok kalu kito mulo beranok. Kito beranok mari pak ni serupo sayo ni. Nah, sayo sekare ni ado tange. Sayo sekare ado mato. Nah, sayo sekare ado muluk. Sayo sekare ado kaki. Reti katonyo sayo ado mato, sayo ado kaki, sayo ado tange ni ke. Mari di mano ni? Mari daripado humi asal lagi doh. Allah Taala buak kito dale peruk siak. Allah Taala wak tange siak doh ko maso dale peruk kito. Ko maso kito dale peruk ke, kito ado tange doh. Ko maso kito dale peruk itu ke, kito ado mato doh. Ko maso kito dale peruk itu ke, kito ado telingo doh. Maso dale peruk itu ke, kito ado kaki. Tapi kito buak masalah tanyonyo, wak soale tanyo. Maso kito dale peruk ibu kito tu, kito ado kaki, kito ado tange, kito ado muluk. Nok tanyo, kijo po tu? Ado kijo gapo. Ado tange, ado sajo. Maso kito dale peruk ibu kito ado tange, tapi tak ado kijo po. Nah, hok duk kijo ngan tali pusak. Nah, ado apo lagi? Ado kaki, tapi tak ado kijo po. Buke kato ko maso kito dale peruk ibu kito gitu duk bejale lah sare peruk ibu kito, gi tengok tu, gi tengok ni. Dok. Allah Taala buak tange, buak kaki, buak mato, buak telingo. Maso kito duk dale peruk tu ke, buak apo tu? Buak utuk kito nok guno selepah pado tubik daripado peruk. Napok dok tu? Lo ni kito ado tange. Kenapo tu tange kito kijo? Nah, kenapo tange kito buleh guek doh sekare? Mato kito buleh duk kelik. Muluk kito buleh duk bekecek, telingo kito buleh denga. Kenapo? Hok Allah Taala buak dale peruk dulu, sekare kito guno. Buak dale peruk tu sebagai buak cedeng ni. Ingak tahu nak? Maso kito dale peruk ibu, kito ado kaki, kito ado tange. Maso tu panggil buak sebagaimano persiape dan isti'dad, Arab panggil. Percedenge sajo, cede sajo. Buke tepak guno. Ado tange dale peruk, tak leh pege po. Ado muluk dale peruk, tak ado bekecek po. Ado telingo dale peruk, tak ado denga po. Ado kaki dale peruk, tak ado bejale po. Pah buak apo? Buak utuk persiape. Cedenge mano? Bah kito tubik pado peruk ibu. Boh kito tubik pado peruk ibu pak, ha, tange hok dale peruk itu tak paka. Ha, lo ni mula lah. Mula beguek, mula begerok. Nah, muluk hok dale peruk ibu itu tak ado kato apo. Ha, lo ni mula tubik bekecek, mula tubik. Ya berasak lah. Nah, kaki yang duk dale peruk ibu itu sekare doh. Ha, lo ni mula dah, mula kijo dah, mula bejale, mula gapo. Itu reti kato nak. Reti katonyo, maso kito duk dale peruk ibu, itu sebagai persiape, buke tepak guno. Bilo kito nok guno dio, serah kito tubik pado peruk ibu, sekare baru kito guno. Guno dah lah. Nah, habih tu setengoh ore tubik denge tak ado tange, ado. Beranok mari, tange tak ado. Beranok mari, jari tak ado. Beranok mari, kaki tak ado. Kenapo? Allah Taala tak siape, tak ado wak dulu lagi dale peruk. Buke kato tepak pelik tu dale peruk tu, buke. Habih tu tubik budok ngah, tubik nge kaki tak dok. Kito buh dale peruk semula supayo nok wi tubik kaki. Tok leh doh. Tok leh doh, kace-kace buh pelong itu. Nah, dunio ni pasa tu. Kalu jari tak dok, buh pelong. Kalu tange tak dok, buh pelong. Semace tu jugo kito nok reti kato ibarat hidup baik kito nge akhirat. Akhirat pun semace tu. Duk semaye lo ni ni ke. Atah dunio ni, kito dale peruk dunio sekare. Duk semaye di atah dunio. Duk baco Quran di atah dunio. Deh, duk berzikir di atah dunio. Duk syukur di atah dunio. Duk sabar di atah. Ingat tahu nah, semaye lah, poso lah, semuo amale hok Allah Taala suruh kito buat tu ke, baik di antaro bendo fardu atau bendo sunat. Itu sebagaimano buat persiape, buke tepak guno. Buke tepak guno ni sini. Semaye banyok mano pun supo nge ore tak semaye tu. Ore tak semaye make pun kenye. Nah, kito hok semaye make kenye supo tu jugo. Ore hok tak semaye pun dio tido. Ore hok semaye pun tido. Supo yo kalu tengok keadae sekare. Tapi ingat nah, hidup pe dunio yang kito duk semaye be sekare tu ke, itu sebagaimano buat persiape, bilo kito guno dio, berah kito tubik pado peruk dunio. Boh kito tubik pado peruk dunio, semaye hok kito duk wak atah dunio dulu, barulah pakai kerijo. Baru nok kerijo. Semaye tu nok kerijo. Poso yang kito duk poso sekare di atah muko dunio ni ke, poso sekare ni ke, persiapan. Buke kegunoan. Pah nok guno mano? Serah kito tubik pado peruk dunio, poso kito poso tu lah baru kito nok guno. Baco Quran di atah muko, baco jugo. Nah, baco Quran di atah muko dunio sekare ni ke, persiapan. Buke tepak pergunoan. Bilo nok guno Quran yang kito baco, serah kito tubik jadi mati. Boh kito mati itulah kito nok guno semaye. Boh kito mati itulah kito nok guno Al-Quran. Boh kito mati itulah kito nok gunokan zikir. Boh kito mati itulah kito nok guno habih segalo amale. Supo tu. Nah, beranok mari, dio takdok tange pakai takdok lah ore ni. Dio beranok mari mak, dio takdok kaki, pakai kaki takdok lah ore ni. Supo tu jugo kito. Kalu kito hidup dunio sekare, kito takdok semaye, mati pak semaye takdok bagi ore ni. Supo takdok kaki, takdok tange tu, mugo yo tak persiape. Nok ado tange, nok ado kaki, oleh kerano Allah Taala buat persiape. Tapi kito nok gi nge akhirat ni, keno kito persiape, buke nanti wi Allah Taala persiape, buke. Nah. Pehe ke dok, dale dok apo. Nah. Dale dok apo nah. Raso tak apo doh. Nah, raso tak apo tu nah. Takut-takut bunyi belik, bunyi khayap doh. Nah. Nah, ฝึก sikit deh, ฝึก wi otok belajar-belajar. Tapi maklum, hok duk sini ambo yakin, nah, kato cergah belako doh. Nah, masok otok masok belako doh hok duk sini. Ambo beraso gitu. Nok wi, kito nok banding, nok ibarat wi napok rupo. Wi napok apo, rupo apo? Duk kace semaye be ni ke. Duk kace baco Quran ni ke. Duk kace mengajar ni ke. Duk kace berdengar ore mengajar tu ke. Tak lain tak buke. Gapo? Nok buat persiape untuk nok guno selepah daripado kito mati. Kalu kito tak buat sini, dek nu yo pakai takdok lah. Semace tu, dek Allah Taala tak wi tange kito di awal peruk. Mako tubik takdok peruk, takdok peruk, takdok tange. Ni, supo sayo ke? Lah ni wak apo tubik ado tange? Wak apo sayo ado telingo? Wak apo sayo ado hidung? Wak apo sayo ado mato? Oleh kerano Allah Taala persiape maso dale peruk lagi. Sampai tubik tu ado. Takdirnyo Allah Taala tak persiape dale peruk itu. Takdok wak tange ke ambo, takdok wak hidung ke ambo, takdok wak mato. Mako ambo tubik denge tidok ado bendo tu. Kenapo? Persiape pese mano, tubik pun pese tu. Semace tu jugo kito. Kalu kito hidup pe dunio, persiape di atah amale kebaike, mako kito datang gi kepado akhirat pun denge kebaike. Nah, tapi dale tu lah ado royak samo-samo kato dale amale tu yo ado ujie. Yo ado. Sapo dio ate tokse kepado sihat? Dah tanyo diri kito sendiri. Kito nok dok kepado sihat? Jawab kato nok. Mako nok kepado kesihate lebih payoh daripado kito nok kepado kesakite lagi. Sakit tu tok se. Tapi mudoh sakit. Keno air huje we gete, deme doh. Yo mudoh lek sakit. Tapi nok sehat, Allah, letih. Keno hungga 2, 3, 4 kilo. Napok doh tu? Dio nok wi sehat ni ke? Ore dio nok wi sehat, yo keno letih penat daripado nok jago kesakite lagi. Lek sakit ni yo mudoh pado sehat. Lek sehat ni payoh nah. Keno lasok, keno exercise. Bangun pagi tu kito keno gitu, make ni keno beringat, jange make sejuk sangat, jange make manih sangat, pedah sangat pun tok se, nok pertengohe, khairul umur awsatuha, sebaik-baik pekerjaan itu pertengahan. Ha, tengok. Buke mudoh. Nok wi sehat. Buke mudoh. Yo ado halange. Yo ado halange. Jugo kito nok buat ibadat. Buke mudoh belako tu. Kenapo? Dale kebaike, dale amale yang kito nok buat sajo, yo ado duo perkaro gi duk kosek kito. Yang pertamo syaitan, yang keduo nafsu. Habih tu yo payoh. Tapi lek kejahate, yo mudoh. Lek jahat ni yo mudoh. Kenapo yo mudoh? Sebab syaitan pun sokong, nafsu pun berkene. Ha. Habih tu, babo kato ni, babo kato ni. Babo dalo katonyo, neh, buat ibadat tok payoh. Buat ibadat ni tok payoh. Nah, tapi ingat, nok berhenti daripado maksiat ni yo payoh. Yo keno pakai ime wi kuat pado buat tu lagi. Nok buat ibadat dok payoh, gi semaye buleh. Semaye buleh, poso buleh. Tapi nok tanyo, nok berhenti pado mengupak ai. Buke mudoh tu. Hok ni yo keno pakai reng suku pulok. Reng ma suku pulok. Banyok kito percayo ke, semaye buleh, poso buleh. Tapi nok berhenti maksiat, dok tok leh lagi. Mato duk keling nok tengok bendo maksiat situ. Telingo duk jeling nok dengar kejahate situ. Nok royak kato buke mudoh. Nah, sebab tu, kato ulamo. Nah, ulamo katonyo, seore ulamo yang bernamo Hasan Al-Bisri. Buleh kito baco duo wajah tu, buleh baco Hasan Bisri dan kito buleh nok baco Hasan Basri. Tigo wajah nah. Buleh kito nok baco Hasan Bisri, buleh kito nok baco Hasan Basri, dan buleh kito nok baco Hasan Basri. Dio panggil memfathahkan akan sad, buleh Basri. Apo hok dio kato? Mari kito mari tengok perkaro hok dio kato. Pah kito mikirlah. Jadi kito belajar ni, sayo duk kecek-kecek, buke nok ajar demo, tujue nok ajar sayo sendiri. Nah, nok wi bendo hok kito kato tu kelik kito. Habih tu, ado ulamo katonyo, mengaji hok mudoh sekali ialah mengaji untuk nok baiki diri. Mudoh kalu kito mengaji untuk nok baiki diri. Kito mengaji untuk cari keaibe kito. Kito mengaji cari kehudoke kito. Yo mudoh. Hok payoh sekali kito mengaji, yakni kito mengaji untuk nok cari keaibe ore. Ha, ni lambak ngaji bek sini payoh cuk. Payoh cuk samo sekali. Kalu kito belajar satu ilmu, mengajar gi kepado satu guru, tok lain tok buke mengajar untuk nok tengok keaibe ore, nok tengok kehudoke ore, nok tik ore. Oh, mako ngaji pasal ni lambak reti. Habih tu kito belajar mengaji mudoh reti. Gapo? Mengaji untuk nok baiki diri. Ha, ni yo mudoh selalu doh. Napok dok? Kito mengaji untuk nok baiki diri. Yo mudoh. Nah, gapo Hasan Bisri kato? Hasan Bisri katonyo, yo katonyo maktubun fit Taurati. Dituliskan di dalam kitab At-Taurat, dalam kitab Taurat. Nah, ado tercatat, ado tertulis dalam kitab Taurat. Yo tulih gapo? Katonyo khamsatu aqsamin, adonyo limo bagai. Neh, ado tulih dalam kitab Taurat. Tulih berapo bagai? Jawab katonyo khamsatu aqsam, limo bagai. Dan limo bagai ni male ni kito kecek limo bagai ni. Pah tu kito cek tadi kito. Kato kito duk, kito nok wak pasal mano, nok bejupo dengan kejayae. Mano weh limo perkaro? Yang pertamo, yang Hasan Bisri atau Hasan Basri, artinyo Hasan Basri cerito. Yo kato ino, ha, yo wak kaedah. Nah, yo wak kaedah. Habih tu kito hidup dalam kaedah tertib, yo ado susunnyo dio. Wi kito hidup dalam kaedah dio, Allah. Nah, tenang. Nah, ado ore panggil ado lok, ado ช่อง yo. Ha, pagi ni masuk ช่อง ni, tengoh hari kito masuk ช่อง. Wi ado ช่อง ore panggil. Baru yo senang. Nah, ha, yo wak ช่อง. Nah, Supayo mulo babo ajar ambo. Yo teh. Nok wi sedekoh wi mudoh dok payoh ni. Nok ajar wi sedekoh denge mudoh, tok payoh. Keno wak lok, keno wak ช่อง. ช่อง seno. Yo suruh kito cedeh kopi sebute. Mulo babo pese ko ambo. Mung Karing yo kato, mung cedeh kopi sebute. Lepah tu kopi ni utuk apo bo? Mung tulih di kopi. Kopi ini utuk dermo An Khairat. Ha, tulih lalu dari kopi. Mako mung kijo buleh 10 kok, yo kato. Kalu mung kijo sehari buleh 10 kok, mung cabuk sekok tok dale kopi tu. Mung cabuk sekok tok dale kopi tu. Isok kijo pulok buleh 10 kok, cabuk semile kok tok kito, tok dale kocek kito, wak tubek sekok buh dale kopi tu. Buh kopi apo? Buh kopi yang kito tulih, kopi ini untuk khairat, untuk dermo. Tok dale kopi siap. Kijo isok buleh pulok sekok, buh pulok sekok. Bubuh, bubuh sekok, sebanyok yo kato buh sekok yo. Sekok sehari, sekok sehari, sekok sehari. Mako kopi ni kito tulih siap doh. Kopi utuk, barulah kito tok เครียด bo ore masuk mitok kero. Sebab kopi kito พร้อม duk nati siap doh. Kopi kito cedeh siap doh. Seoloh duk nati ni. Marilah weh. Assalamualaikum. Ha. Waalaikumsalam. Kito tengok ore mitok kero pak, kito raso ดีใจ. Kito raso gembiro. Kenapo? Mugo kito cedeh kopi siap doh. Kopi apo ni? Kopi utuk kito nok wi ko dio. Lo ni wak apo ore wi sale kito, kito เครียด? Pok kutek kherok mari ke. Assalamualaikum. เครียด. Kenapo? Kerano duk dale kocek kito belako. Duit hok nok beli daun rokok pun duk dale kocek. Duit hok nok beli menise pun duk dale kocek. Duit hok nok beli saka pun duk dale kocek. Makno kato kito takdok wak lok dio. Dan kito tok wak lok dio, mulo pening. Duit ado pun raso serabuk nok beri. Duit ado. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nok duit ado dok nok wi. Jawab kato duit ado. Pah keno kito เครียด nok beri, sebab kito tok buat persiape. Kito takdok lok yo. Lepah tu lok lalu doh. Lalu ambo wak kopi, lu lah, ambo wak kopi tu. Tok siap doh. Doh, tok doh. Assalamualaikum. Ha, kito tubek nge mujur. Kenapo? Kopi kito พร้อม nok kijo doh. Gapo? Ku nok kherok sebab kito kijo sekok ni utuk nok kherok. Duo kok ni, ha ni kito ambik hok mudoh-mudoh dulu. Nok wi jadi tok ตั้งเป้าหมาย. Wi jadi mudoh hidup pe kito nok wi sene, buke keno dok. Nok wi kijo sak ni tu denge mudoh. Tok se kijo nge payoh. Duk di kito belako tu. Kalu kito panda control tu, yo molek. Nah. Nah. Cek soro sikit weh. Ambo nok cek soro sikit nah. Belah mano soro tu? Soro tu nyato ke dok? Nah, mitok hok mano denga tu mitok tulung พิมพ์ sikit weh. Ambo takut soro koho. Nah, ambo takut soro koho. Sebab male ni duk kato nok baling, nok baling wi เต็มอิ่ม sekali. Hawa male ni takdok letih apo, takdok keno tubek keluar, tok keno letih nge naik kereto, hawa duk dale rumoh ke. Ambo duk kato nok จัดเต็ม lah. Ala kadar sekadar ambo ado lah nok wi sekadar tu. ชัด dok, he? Mitok tulung พิมพ์ sore weh, kato ชัดไหม อยากรู้ว่าเสียงชัดไหม. Takut soro tok nyato. Yo, terimo kasih kepado Rahman DF kito. Jelas. Ado di Aran ni apo ni? Abe Rahman kito ni tue kasuk ni. Rahman ni jelas yo kato duk ke buko keda di อรัญญประเทศ. Bos kito. Nah, sapo dio nok beli kasuk, ha, jadi โฆษณา lah. Kau lueh be Rahman weh, ambo nok muzakarah lah beta, โฆษณา beta lagi. Nah, baik. Hasan Basri kato gano? Hasan Basri katonyo, ha, ingat kaedah kito. Hasan Basri katonyo, أن الغنى. Apo mak kito ni? Sesungguhnyo bermula kekayaan itu. Nah, bahawasanya kekayaan, ความรวย, lah kecek bahaso Siye sikit. Nah, kekayaan ni duk di mano? Kito pehe kato kekayaan duk di duit banyok. Nah, pehe kato kekayaan duk di atah kijo banyok. Dok. Hasan Basri atau Hasan Basri kato dok. Kekayaan buke duk di duit banyok. Kekayaan buke duk pado kito harto banyok, dok. Kekayaan yo duk di mano? Oh, jawabnyo, أن الغنى في القناعة. Sesungguhnya bermula kekayaan itu adalah ia di dalam bersifat qanaah. Ore yang bersifat qanaah, tando e kato ore tu kayo. Gapo qanaah? Mencukupi di atah bendo yang Allah Taala wi ke dio. Tu panggil ore kayo ore tu. Cukup. Alhamdulillah, Tuhe wi ke dio setaro ni raso cukup doh. Lah kereto tak dok. Yo cukup pi denge mutu sekada dio. Yo cukup pi denge rumoh ธรรมดา, tak dok keno แต่งเติม banyok. Ning ore kayo. Tapi kalulah ado harto juto-juto sekalipun, ado duit bilion-bilion sekalipun, tapi hati tak beraso cukup, hati tak dok duk nok semato, mako ore ni tak ake kayo sapa ke bilo. Nah, yo wak kaedoh. أن الغنى في القناعة. Sesungguhnyo bermulo kekayaan itu di dalam sifat qanaah. Gapo qanaah? Mencukupi. Raso พอใจ, raso พอเพียง, raso cukup pade, raso keno doh yang Allah Taala wi di ku setaro ni. Ha, ni sifat ni pun payoh ni panggil sifat qanaah. Ha, payoh belako nok mari tu. Banyok ke kito ni tak qanaah, tak mencukupi. Allah Taala wi molek cekak doh kito. Nah, balah mano qanaah ni? Balah mano lagi reti kato qanaah? Qanaah ni gini kan. Mulo babo misal, yo misal tange, mulo babo ni tange. Ni tange. Tange kito sekare Allah Taala wi limo jari. Ambo misal nak kali nak tepak ni. Nak wi gamba. Nah. Yo katonyo jari kito limo jari. Nah, ha นิ้ว kito. Mako nok tanyo, kito raso nok wi lebih dok? Kalu tamoh pulok duo sini molek. Nok dok? Jawab tok seh. Nok ke dok kure? Ha, limo, tak molek. Kalu ado tigo molek, po jari cicok gitu misalnyo. Nok dok? Jawab kato kito tok seh. Mako kito พอใจ denge limo. Ha ni panggil qanaah, mencukupi, lek lebih kito tok seh. Lek kure pun kito tok seh. Semace tu jugo. Allah Taala wi kito setaro ni sekare. Hati kito keno beraso พอใจ. Alhamdulillah. Raso keno doh. Tuhe wi di ku bek ni keno doh ni. Nah, raso tak apo doh, ya Allah. Ha. Nah, kito wak kaedoh. Kekayaan itu duk daripado sifat mencukupi, tu panggil al-qanaah. Beraso mencukupi. Selamo mano kito tak ado sifat qanaah, selamo mano hati kito tak buh sifat qanaah masuk, mako selamo tulah kito tak ake bejupo denge kayo sapa ke bilo. Tak bejupo kayo, duk sesok situ. Walaupun kebun juto-juto doh sekalipun, duit dale ธนาคาร bilion-bilion doh sekalipun, tapi duk tak cukup situ, duk sesok situ. Kenapo? Yo qanaah tu yo tak ado. Ha, nah, yo, sayo ore pekecek pun duk royak je baru. Buke kato yo hok pekecek ni pandai doh, dok. Hok duk pekecek ni lah lebih jamak lagi soale kato. Ambo ore pekecek ni lebih teruk pado demo lagi. Duk nok situ, duk nok tu, duk nok ni. Duk kacau pekecek ni ke. Duk ambik air liur seolah ludoh air liur turun atah muko sendiri. Nok wi demo tulung kato, demo tak dok piyo kato, pakai kato sendiri lah weh. Ha, seolah ado gitu. Nah, mako, nah, kito pakak-pakak berdoa lah weh. Nah, berdoa, ya Allah, mu capoklah dale hati ku ado sifat qanaah. Keno mitok Tuhe. Sebab bendo yo nok wak tok leh. Dio Tuhe tak beri, dio Tuhe tak izin beri, yo tok leh. Kito keno mitok. Ha, ya Allah, nah, capoklah dale hati aku ni, ya Allah, akan sifat qanaah. Gapo sifat qanaah? Mencukupi. Mencukupi di atas perkaro yang kamu takdir beri kepadaku. Mu wi setaro ni di ku, alhamdulillah. Walaupun, ha, nah, so situ. Nok royak katonyo kayo tu duk mano. Begitu kato kayo, ulamo bile duk daripado sifat qanaah. Buke kayo yang kito bubuk sekali duk dale harto, kayo keno harto banyok, kayo keno tanoh banyok, kayo keno keda banyok. Dok, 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 dok. Keda banyok sekalipun, dio qanaah tak dok, duk tak kayo situ. So, nah, satu. Yang keduo pulo, yang mano Hasan Basri kato. Gapo yang keduo? Dio kato, وأن السلامة. Dan bahawasanya keselamate, keselamate, kesejahteraan ni duk di mano tahu dok? Keselamate dan kesejahteraan duk di mano? Jawab, في العزلة, duduk dale keadaan kito uzlah. Apo uzlah? Asingkan akan diri. Kito nok wi selamat diri kito. Nah, nok wi selamat daripado fitnoh ore, nok wi selamat pado mengupak pado ore, nok wi selamat daripado maki demo kepado kito, nok wi selamat tak mu wi demo berdeki pado kito. Tak lain tak buke, keno uzlah, keno gi duk sore mo kito, asing diri. Mako kito nok gi duk itu tok leh, ambo yakin. Mako kito keno duk dale kale rama, kito keno duk สภาพแวดล้อม ni keno rama, kito keno duk dale สังคม. Mako apabilo kito keno duk dale สังคม, kito keno เข้าใจ. Kito keno pehe kato dale สังคม ni mesti keno ado ore kato kito. Keno ado ore cuco kepado kito. Keno ado ore pekene kepado kito. Keno ado ore beci kepado kito. Kito keno pehe sini. Apo? Kito keno pehe sini. Yang kito ni, kito dale สังคม, kito dale masyarakat rama. Saloh demo kato kito sikit, kito nok murih doh. Mako tok selamak sapa ke bilo. Selamo mano kito dale masyarakat rama, kito tok ake selamak sapa ke bilo. Nok keselamate ado satu jale. Keno uzlah. Mano uzlah? Duk tah guo. Sipe baik, sipe gapo, duk dale guo. Dio duk dale guo, demo tok mengupak doh kito. Dio duk dale guo, kito pun tok mengupak demo. Dio kito gi duk dale guo, kito tok bedeki ke demo, demo tok bedeki kito. Tapi selamo mano kito nok gi duk, nok gi uzlah tok leh, nok gi duk asing diri kito denge manusio tok leh, kito keno ยอมรับ. Kato apo? Oh, duk dale masyarakat. Demo kato sikit sebanyok, tok wak geno. Baru kito tok เครียด deh. Baru kito biaso, demo kato, demo mak ya tu, duk kato ke mung gia-gia. Tak apo, wak geno, alhamdulillah, tak apo. Ha. Kenapo? Kito เข้าใจ. Napok dok? Supayo kito nok gi bene. Kito ตั้งใจ kato kito nok gi bene. Doh gi bene pak keno ketik di litoh. Takdok เครียด gapo. Ado tu duk เครียด mari bene keno ketik di litoh. Dok, kenapo? Kito tok siak doh. Doh gi bene, golek keno ketik lah di litoh. Doh gi dale getoh, golek keno ketik lah di nyamok. Abih tu, sebai-sebai apo. Ado nok mikir banyok. Tapi hawa kito duk เครียด sekare, kito ไม่เผื่อใจ bek tu. Kito raso kato nok gi dale bene tok jupo nge litoh. Nok gi dale getoh tok keno ketik di nyamok, kito beraso itu. Nok duk dale masyarakat rama, ore pakat kene kito belako, takdok sapo dio tok kene kito. Kito duk tok pau bek tu, sebab tu mudoh เครียด, mudoh pesing, mudoh ชีวิต kito jadi duk dale ทรมาน semuo. Bek tu kito keno pehe. Kato sekare kito duk dale masyarakat. Kito duk dale kalange rama. Kito keno pehe. Ore tok supo kito, yo ni kato gitu kito. Nah, keno pehe kito. Nah, ambo nok oyak ambo. Ya, ambo mulo-mulo masuk pondok. Nah, ambo mulo masuk pondok gi, ya. Ambo masuk pondok jadi duk 4-5 hari lah, raso sakit perut. Kito ni sakit perut. Sakit perut gi jame kito ni. Gi dale ช่วง Zohor. Ore duk, maklum lah tok pake dio piyo semaye Zohor ni lalu tok tahu lah penuh. Pondok dalo pulok lu maso tu deh. Ambo gi duk paso pondok dalo tu maso tu ore banyok sungguh sesak. Pondok ambo sini, ambo gi di jame, kelik cari pondok tok temu, kok mano soi tok tahu. Nok oyak kato maso tu Allah, ore rama sepengoh ulak. Nok buleh maning ni, Allah, gi di koloh, gi di, abih tu mujur pondok dalo ni Allah Taala wi sunga. Wi sunga, kenapo dio rama nok mani di koloh, tok leh pakat terujung dale sunga tu gelung, gelung, gelung. Maso tu. Mako ambo sakit perut, ambo masuk jame. Masuk jame, buko pitu jame. Oh, duk nati คิว nok masuk jame tu buke main. Ore rama. Cokong kito sakit perut. Nati คิว. Bah pitu tu, bah tubik kito kado-kado gi gegai selalu lah masuk jame. Masuk dale jame nyo, Allahu Akbar. Nah, nyo gi ado. Nah, nyo gi ado หลักฐาน tu lah. Tengok tu, tu lah nok royak. Kade demo duk make nasi je luwak pulok doh. Nok royak kato ado, demo cuco tok gi. Kito ni ke, oh. Kito ore pongoh. Kito ore daroh panah ke. Oh. Tubik pak, takdok qada hajat, tubik pak. Oh, piyo hai. Ha, kito wak bekai. Piyo hai. Peseng tok cuco ni. Ha, kito kato gitu. Ha, kito alawak. Kito duk raso kito keno doh tu kito alawak. Raso keno doh lah kito kato bek tu. Tu dio keno kato bek tu doh ke? Keno doh. Tapi ado รุ่นพี่ sore. Ha, รุ่นพี่ sore mai jupo ambo. Yo kato, "Dek." Ha, yo kato, "Dek. Dek kelik duk di rumoh," yo kato, "Dek." Yo suruh ambo kelik duk di rumoh. Sene, yo kato, jame di rumoh, jame sore kito. Mu nok berok piye mano, mu nok kecing piye mano, ikut mu. Sini yo pondok, yo rama. Ore tu yo perangai pek tu. Ore ni yo pese berok tok cuco. Ore sore tu yo pese lepah ke atah tebing gitu. Kito keno pehe lah, mugo kito duk dale masyarakat rama. Oh, baru kito reti kato, oh, bek ni weh. Ha, sabab tu. Nah, gapo nok wi royak kito? Deh kito duk dale kalange rama, kito keno ยอมรับ. Deh, demo kato gitu gini kito, alah, tok suko nge hati pun kito keno ปล่อยวาง. Keno ingat kato baso dio, mugo duk rama. Dio jale rama-rama, jijok kaki muko, nyo bejetik, nyo bejetak pak. Ha, nah. Ha, nok wi kito percaya. Sampai tu jange beraso apo. Demo nok kato kito mak ya gitu, doloh gini misalnyo, poge-poge. Tu sapo? Alhamdulillah. Baso dio lah. Kito ingat tu keno baso dio. Baso dio kito keno duk jadi pesening. Nah, baru tu nah. Ha, habih tu, kalu kito tokse. Tokse kito nok duk tak moh ore kato kito. Kito nok duk tak moh ore maki kepado kito. Kito nok duk kito tokse mengupak ko ore, tokse ไม่สนใจใคร ฉันจะอยู่ของฉันคนเดียว ฉันมีโลกส่วนตัวสูง misalnyo. Kalu kito nok duk betu buleh. Nuh, bukik. Sipe bek, sipe pe, nuh, gi uzlah. Baru kito lepah pado kecek pek ore pado apo. Tapi duk dale masyarakat, yo tak lepah. Yo keno tepuh, yo keno bejupo. Tak sikik banyok, tak banyok sikik, yo duo tu. Pah kalu kito gi ambik bendo tu, gi wak kiro, gi wak kit, wak gapo. Kriak sokmo. Duk nge kriak sokmo. Napok dok tu nah? Ha, tu nok wi kito letok hati wi panda, letok hati panda. Nah. Duo. Ha, duo doh tu. Ha, duo doh. Yang tigo pulok. Nah, yang tigo. Yang mano Hasan Bisri kato lagi. Dio katonyo, وأن الحرمة. Dan bahwasonyo bermulo kehormate. Kehormate kito, kebaike kito. Nah, kito nok jadi baik, nok jadi molek ni. Yo duk di mano weh? Jawabnyo, في رفض الشهوات. Di dale keadae kito sekatkan akan keingine kito. Ore mano yang hidup pe dunio, yo buleh sekat keingine dio. Allah, ore ni molek selalu. Ore ni yo molek selalu. Nah, tapi wak apo sekare banyok manusio jadi kele kabuk, jadi keteweng, tak tahu ke mano hala. Kenapo? Nok brek nafsu tak leh, nok brek syahwat, nok brek keingine tak leh. Hok ni dio jadi punoh rekang bih ni. Kenapo? Nok sekat keingine tak leh, nok brek keingine. Hawo nafsu kito nok kito turuk dio, tak dok hera doh apo lagi jadi gilah. Selamo mano kito tak leh brek hawo nafsu kito, selamo mano kito tak leh brek keingine hawo nafsu kito, mako selamo tulah kito habih kehormate. Habih ke gapo kito, kebaike yo habih lalu doh. Sebab nafsu ni duk munoh. Napok dok tu? Nafsu duk munoh. Nabi Adam. Ingat eh? Nabi Adam denge syaite samo-samo duk dale syurgo. Dale syurgo tu. Sebab syaite masuk syurgo, keno tipu Nabi Adam, samo-samo duk dale syurgo belako. Nah, tapi ingat. Nabi Adam keluar tubik daripado syurgo, kih daripado puco, keno tipu daripado syaitan. Syaitan tipu Nabi Adam. Oleh kerano tulah Adam keluar tubik pado syurgo. Tapi syaitan ni duk dale syurgo jugo. Ambo nok tanyo, sapo dio tipu syaitan wi tubik pado syurgo? Ha, sapo dio? Ha, wak คำถาม. Nabi Adam duk dale syurgo, kih daripado puco Nabi Adam tubik pado syurgo oleh kerano syaitan tipu. Yo ke? Tapi syaitan duk dale syurgo ni ke, tubik pado syurgo ni ke, sapo dio tipu dio? Ha. Jawab katonyo, yang tipukan akan syaitan tak lain tak buke, asy-syahawat, keingine dio tu. Hawo nafsu yang ado pado syaitan tu. Sebab itulah ulama katonyo, tipu di syaitan ado jale untuk kito masuk syurgo. Tapi tipu di nafsu, ha, ingat nah, nok masuk syurgo tu payoh. Mano dalil? Nabi Adam. Nabi Adam duk dale syurgo, syaitan tipu dio, tubik pado syurgo. Tapi akhir, Nabi Adam masuk dale syurgo kelik. Nah, tipu di syaitan ado rai, ado โอกาส kito nok masuk syurgo. Tapi dio tipu di hawo nafsu, tak leh masuk syurgo sapa ke bilo. Mano dalil? Syaitan. Ha, semace tu. Apo kito sekare? Kito sekare habih tu dio. Kalu ore sakit, yo nok brek keingine hawo nafsu dio tak leh, mako sakit yang ado pado ni tak hile sapa ke bilo. Tak hile. Tapi nafsu, ha, apo tu? Nah, ore ni sakit. Bomo lagi. Ayoh. Penyakit ayoh ni, ayoh tak leh isap rokok nah. Ha, misalnyo. Bomo pese. Penyakit hok ayoh ado sekare ni, ayoh tak leh nok isap rokok. Tapi nafsu nok. Nafsu duk nok isap rokok keno-keno ku nok. Kok dak pe bomo tak apo. Dio kelik duk sore ni, yo mulo jadi. Ha, mulo jadi. Bomo duk pese doh. Ayoh, penyakit ayoh ni tak sekun nah sebab ayoh ni punoh. หัวใจ ayoh ni yo punoh doh. Ayoh jange isap rokok. Tibo-tibo kelik di rumoh bomo tak dok. Nafsu duk nok semato, nafsu yo tak kiro. Nafsu kato isap. Ha. Isak. Apo hai sikik-sikik, perok. Ore ni yo tok hinggo. Habih tu nok brek nafsu ni yo payoh. Nok brek nafsu ni yo payoh. Sebab nafsu yo haus, yo ado keingine, yo dahago, kecek bahaso kapung. Nafsu ni yo duk dahago semato. Habih tu, nafsu ni yo ado di ammarat bissu. Nok gi jadi mutmainnah, nok gi jadi tu, nok gi jadi, oh, nok gi jadi yang mano dale Quran sebut ke? Ya nafsul mutmainnah, irji'i rabbiki radiyatan mardiyah. Apabilo kito duk dale ammarah bissu ni, bahayo. Nok kelik samo Allah Taala, yo tok gi samo sekali. Bilo kito buleh kelik jupo denge Allah, bilo kito buleh kasih kepado Allah, apabilo yo jadi mutmainnah. Apabilo yo jadi mutmainnah, habih tu, Allah Taala guno lafaz nafsu ni, lafaz betino, lafaz muannas. Habih yo kato, irji'i rabbiki. Yo guno ki. Ki tu panggil gapo? Mufrad muannas. Ado mufrad muannas mukhatab. Neh, kalu kito mengaji kaedah, mufrad muannas mukhatab. Tok serupo ka. Ka tu mufrad muzakkar mukhatab. Tapi ki ni mufrad muannas mukhatabah. Habih tu Allah Taala guno dale Quran, irji'i ila rabbiki. Tak ado kato rabbika. Yo tak ado rabbika, rabbiki. Kenapo? Nafsu ni betino. Ha, habih tu. Apo tengok ore betino. Dio nok, ha. Yo kuat ore panggil tu. Rabbiki radiyatan mardiyah. Ha, tu nah. Habih tu, ambo huno kelik sebenar. Takut kito terlupo. Nah, huno kelik sebenar. Gapo? Kekayae tu duk di mano? Jawab, kekayae duk daripado qanaah. Selamo mano sifat qanaah tidok ado kepado kito, selamo tulah kito tok ake bejupo denge kayo. Tok temu kayo apabilo. Yang keduonyo, keselamate duk dale kito uzlah. Selamo mano kito tok leh uzlah, mako selamo tulah kito tok selamat sapa bilo. Duk keno gitu, duk keno bubak-bubak gitu. So dio. Yang tigonyo, nok dapat kebaike, kito keno brek hawo nafsu kito. Keno brek keingine kito wi buleh. Selamo mano kito nok brek keingine kito tok leh, tapi maklumlah. Sebab Nabi kito wak kaedah ke. Nabi katonyo, innal jannata huffat bil makarihi. Bermulo jale yang nok gi kepado syurgo tu, Allah Taala wak dinding denge bendo makarih, denge bendo hok tok sedak. Tok sedak sajo, oh, nok gi ke syurgo ni ngak paga ni. Kito keno tepuh paga. Seolah syurgo duk ni. Ni syurgo duk ni. Deh, kito nok gi jupo nge syurgo ni. Letih sikit ni. Keno tepuh paga. Allah Taala bedinding, wak paga. Wak paga denge gapo? Bil makarih, denge bendo yang kito tok kene, denge bendo yang nafsu kito bile tok se. Gapo paga dio? Semaye, poso, zakat, haji, mengaji, baco Quran, soba, suku. Ni dio panggil paga. Lepah tu kito keno redoh ni. Kito keno redoh paga ni. Apabilo kito redoh paga ni, redoh paga semaye, redoh paga poso, redoh paga baco Quran, kito ake bejupo denge jannah duk nati. Yo paga mace ni. Tapi sebalik, wa annan nar, dan jale yang untuk nok gi kepado nerako tu ke. Allah Taala wak gano? Huffat, Allah Taala keliling wak paga. Bisyahawat, denge bendo keingine. Bendo yang kito cop. Nafsu kito bile bah tok molek. Ha, mau nok mano pulo? Ni paga. Paga ni dale ni nerako duk sini. Ni jale nok gi nerako. Ni nerako duk sini. Paga duk sini. Nah, mako Allah Taala dinding. Tuhe wak dinding di paga ni, wak dinding nge gapo? Ha, nge mabuk. Nge kaya. Gapo lagi? Zina. Napok dok tu? Apo ni bendo yang nafsu kito bile molek belako, bile sedak, dio panggil. Ha. Pah kito tepuh dio. Kacau tegak, temu zina pun ledai gi. Temu poso pun ledai, temu mabuk pun ledai gi. Temu maksiat mano kito ledai gi. Bo kito ledak, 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 ledak. Akhir sekali yo jupo gapo? Bah, annar, nerako nati. Tuhe wak paga siap. Al jannah huffat bil makarih, wan nar huffat bis syahawat. Habih tu. Dan kito wi ingat kaedah. Wi ingat kaedah, keno duk ingat lah kaedah. Nah, kalu kito wak kereto gak, tok jange ralek. Nah, wak kereto ni jange ralek. Nah, wak emo dio kito wak kereto dio kito ralek, kito hete demo. Wak emonyo kito ralek, ore lain tu mai hete kito. Kito duk wak tok karek yo. Demo mai kok mano, tok tahu ledai. Ha, tu sebab tu hidup pe dunio. Kalu kito ralek sikit, hate di nafsu. Galek sikik, hate di syaite. Keno le beringat te semuo. Berapo doh tu? Nah, huno kelik sekali lagi, takut terlupo. Keselamate, ya terlupo. Kekayae duduk daripado kito bersifat denge mencukupi, yakni sifat qanaah. Yang keduonyo, keselamate duduk dale keadae kito uzlah. Yang tigonyo, kebaike duduk di atah kito, ore panggil pana brek nafsu, pana sekat nafsu. Gi lagi, Hasan Basri kato lagi. Hasan Basri kato geno, wa anna tamattu'a. Bahwasonyo kesedape atau tamattu'. Tamattu' ni mo kito. Haji tamattu' tu lain. Haji apo demo? Haji tamattu'. Haji ni bersedap-sedap. Haji tamattu', haji bersedap-sedap dio panggil. Nah, tamattu' ni bagi kito panggil berkesedape, mek sedap, mek bendo sedap lah. Wa anna tamattu'a, dan bahwasonyo bersedap-sedap. Nah, bersedap-sedap tu ke fi ayyamin tawilatin, ado pado hari yang panjang. Sedape sengoti, yo keno duk pado hari yang panjang. Ha, gapo kecek? Jadi, kesedape hok sengoti yo duk mano? Yo duk pado hari hok panje. Hari po hari panje? Jawab, hari akhirat. Kesedape sengoti dale syurgo. Dale syurgo tu lah kesedape sengoti. Dunio ni kesedape buke sengoti. Neh, yang mano le Quran, Tuhe kato no, le Quran, kullu nafsin dha'iqatul maut. Apo mo kito panggil? Tiap-tiap bendo yang pasti bernapas, tiap-tiap bendo yang pasti bernyawo, keno kecak denge raso mati. Keno kecak, buke mati, keno kecak. Mati tu ke dunio, kito mati dunio tu ke, itu kecak. Sakit di atah dunio ni ke, kecak. Sedak di atah dunio ni ke, kecak. Nok kato, dunio ni Allah Taala wak tepak kecak. Pah kecak, ado ke ore kecak habih semakuk? Ha, mano besuk semakuk ke mano kecak sikik? Tak ado. Ore kecak ni gak lah deh. Kalu sudu banyok pun bersikik yo. Kalu sudu nasi yo bersikik yo. Kenapo kecak? Ore tak berbanyok. Oh, tak ado kecak habih puyuk. Keno weh lah. Suk sedak dok. Oh, kecak habih puyuk ni sedak. Yo tak kecak. Oh, tu make duo itu lah. Kecak-kecak ni. Kullu za'iq. Za'iq makno apo za'iq? Makno kecak. Kullu nafsin za'iqatul maut. Tapi kalu bermakno tak benda keno, tiap-tiap bendo mesti keno berjupo denge mati. Dak, dak. Mesti keno kecak zaqa. Keno kecak denge raso mati. Mati tak dok, keno kecak yo baru. Oh, ni sayo rabuk ni. Mako Allah Taala wi kepado atah dunio sekali. Allah Taala wi sakit. Hei, demo banding. Sakit gigi. Sakit gigi sajo. Tu kecak yo baru tu. Kecak yo baru tu. Mako sakit gigi di akhirat ni, wallahu a'lam. Nok kato sakit gigi atah dunio seputong tu kito nok duk tak leh doh. Gelepar gelisoh, sakit nge kepalo, denyuk kok telingo, misal. Kecak yo baru tu. Mako maklum, ahli nerako, Nabi katonyo ahli nerako, duk dale nerako tu ke, gigi dio seputong samo besar denge Bukit Uhud. Ha, pati akhir ramai. Gigi dio seputong samo besar nge Bukit Uhud doh. Nok oyak kato, dio sakit gigi seputong apo nok jadi dio. Ini sebagaimano kecak. Sakit sengoti tu ke, sakit di akhirat tu. Ni kito sekare. Nah, penyakit sekare. Apo namo ikut lah. Ini Allah Taala wi sakit di atah muko dunio. Ini sebagaimano kecak. Wi belajar kecak. Wi kito panai iktibar. Allah. Deme dunio ni tubuh ku panah setaro ni doh. Tengok kito deme ke. Raso panah. Kito ambik tange kito tok le mulut raso panah. Nok kato hawak api nerako ni panah setaro mano tahu. Hawak tubuh bade kito ni pun teruk doh. Ha, nok wi mikir, nok wi panggil nok ambik iktibar lah. Nok ambik ibratan. Ibratan li ulil albab, ore yang ado mato hati, ore yang ado fikir molek, yo keno mano mikir. Nah, apo tu? Ha. Sakit. Ha, sedak pulok. Kito gi le sedak. Gi le sedak neh. Gapo sedak? Misal gapo sedak? Misal kato, misal sedak neh, misal make. Oh, kito di tengoh sehat, make sup. Nah, make tom yam. Ha, make apo lagi? Pak prik gapo, sedak dok? Sedak. Sedak lah. Tapi nok tanyo, sedak lamo dok? Dok, Ali. Ado sedak lamo, Ali. Ado ore make sikit pado 2 je. So, terik 15 minit, 15 minit. Oh, lepah tu tak sedak doh lah. Habih sedak. Nah, wi kecak kato, Allah, sekadar ni, setaro ni sedak, setaro ni. Dale syurgo ni sedak setaro mano tak tahu lah. Tak gambar lagi. Ha, misal nikoh, misal bining. Nah, kito bining eh. Oh, kito mudo-mudo bini pak sedak dok? Sedak. Duk sekali ni pun sedak. Tamboh setubuh. Ha, tamboh kito setubuh. Sedak dok? Jawab kato sedak. Tapi sedak lamo dok? Sedak lamo dok? Dok. Tak lamo ni betah yo. Nah, habih sedak. Ha, apo nok yo? Kecak. Allah Taala wi kito hidup dunio, kecak alek sakit hati. Wi sakit, wi deme, wi gapo tu. Nok wi kecak, wi kito mikir, ya Allah, dunio setaro ni doh, ya Allah, akhirat teruk lagi ku ni. Ha. Wi Tuhe wi sedak kito, make sedak, tido, tengok ore kayo, sedak dok? Sedak deh. Rumoh besar, ado air lah, ado kereto molek, duit pun banyok. Sedak dok? Sedak. Tapi tak lamo. Habih tu, apo ni, Hasan Basri katonyo, wa anna tamattu'a, bahawasanya kesedape hakiki, kesedape yang sengoti tu ke, di mano? Fi ayyamin tawilah, pada hari yang panjang. Apo hari panjang? Hari yang tidak ado maso nok bile. Tak ado hari. Dale syurgo ni hari tak ado nah. Makno kato, doh. Habih tu yo guno syurgo tu abadan. Nah, yo guno denge abadan, abada. Innal ladzina amanu wa amilus solihati ulaika hum khairul bariyah. Jazaohum inda rabbihim jannatu adnin tajri min tahtihal anhar khalidina fiha abada. Ado, yo guno lafaz abada. Kenapo? Tak ado. Kalu mudo, mudo tak bejupo nge tuo sapa ke bilo lah. Kalu sehat, sehat tak bejupo denge kesakite doh. Tu dale syurgo. Sebab tu kesedape sengoti ialah kesedape di dale syurgo pada hari yang panjang. Mano hari panjang? Hari yang Allah Taala pilih kito gi tok dale syurgo dio. Hok tu lah hok sedak sengoti. Dunio sedak dunio ke? Sedak denge sebahagian kecak sajo. Wi kecak yo baru. Pah kito buleh kecak taro ni pun, kito cekak-cekak, kito serenok doh. Ha, begitu. Nah. Jange kito galik sangat, jange kito galik sangat. Habih. Berapo doh tu tak tahu lah, amuk bu, tak ingat lah. Yang terakhir sekali. Yang terakhir sekalinyo, wa anna sabra. Dan sesungguhnyo bermula kesabaran. Wa anna sabra, dan bahawasanya kesabaran itu. Sabar tu ke? Gapo sabar? Oh. Nah, jange tik, jange tek, tu panggil sabar. Jange tik, jange tek di atas perbuatan Allah Taala terhadap kito. Kito sabar tu ke? Fi ayyamin qalilah. Pado hari yang sedikit lah. Gapo? Dunio ni. Dunio ni tempat sabar. Hari yang pendek, hari yang sikit. Tak ado ore kito hidup sapa 100 tahun, tak ado. Pendek sangat. Itu kito hidup dunio, susoh sikit, sakit sikit, apo sikit, sabar yo. Kenapo? Hari yang pendek sajo. Hari yang sikak sajo. Kito nanti ambik kesedape. Habih tu sabar pada hari yang sedikit, kito akan bejupo denge kesedape pada hari yang panjang. Tapi sebalik ore kafir, yo ambik kesedape pada hari yang sikit, yo keno gi duk negeri yang tak leh nok sabar sapa ke bilo lagi doh. Nah, habih tu, nah, ambo jepuk perkataan ulamo untuk mai basuh-basuh diri, basuh perasae kito, basuh kemahuan kito, dan basuh habih bendo-bendo keji. Nah, kito keno ambik bendo lape ni mai basuh. Mai basuh jiwo kito. Kerano kito ore cemar. Kito keno ingat kato kito ni duk dale cemar sokmo. Mako dah kito tak bersih diri, tak caro ke diri kok, bawa kepado kito bejupo denge kesesale yang besar selepah daripado kito mati. Nah, Allah, cukup seje weh. Nah, ambo mula di pukul 9, ni mula pukul 10 pun mula. Baik, sayo nok layan komen nah. Alhamdulillah kepado male ni nah. Allah, ramainyo male ni Tuhe wi nah, masuk sajo. 302 nah. Allah, terimo kasih. Yang mano hok masuk mari nah, sayo ucap terimo kasih. Pah tu mitok tulung share tek nah. Mitok tulung share gatek kalu luwe, kalu raso luwe lah, raso tahu nok wak gapo maleke, tange demo tak luwe, tak soh share pun tak apo. Nah, kalu tange demo raso tak luwe. Atau kalu share gitu, bawok pado berak terosak. Misalnyo, tak leh share, dio share banyok-banyok terosak jadi liuk gitu, jadi berak gitu. Soh share tak apo. Ha, kalu terosak demo jadi biaso tu lah. Tapi kalu terosak demo tange demo luwe, terosak demo pun tak ado berak gapo, ha, mako sayo mitok lah share amo sore video. Kenapo? Nok peluah keda nah. Ha, nok peluah keda sikit-sikit nah. Baik, sayo nok masuk baco komen sikit sebanyok nah. Ha, nok baco komen hok mano tegur gapo. Ha, nah. Jadi male isok, tu pagi isok. Jadi pagi isok ni pukul 7 ni, sayo mitok maah nah, sayo tak live nah. Jadi pukul 7, sokmo-sokmo pukul 7 pagi ni sayo live sok. Sayo ado muzakarah, tazkirah pagi. Pah tu pagi esok ni, nah, sayo tak live sok nah, sayo tak muzakarah pagi. Pagi ni tak muzakarah pagi, oleh kerano pukul 9 tu, pukul 9 nah, amo istiqomah mengajar di Masjid Yatak. Masjid Yatak. Amo istiqomah baco kitab ataunyo muzakarah ilmu ugamo di Oboto Yatak. Amo muzakarah situ. Habih tu, kalu amo baco pagi, misalnyo lek pagi pukul 7 amo baco. Nah, pukul 10 amo gi baco pulok. Allah, jadi banyok bidaah. Jadi ke gi buko keda situ, mai beralih buko keda sini. Cubo leh amo ni sehari nok jadi duo keda. Duo basa yo pagi. Buko pagi seterik, pah tu buko male seterik. Nah, mako, nah, pagi isok, sayo harap maah nah, mitok. Amo nok bere, amo tokse live di antaro pukul 7. Amo nok gi live di antaro pukul 10. Nah, pukul 7, sayo tak live nah. Sokmo-sokmo tu maklum lah istiqomah pukul 7. Cumo ke pagi isok, sayo mitok cuti lu. Pagi pukul 7, tapi nok live jugok. Nok gi live antaro pukul 10 di Oboto Yatak. Ha, nah, sebab isok tu yo ado tepak hok kito keno gi wak doh, keno istiqomah. Ha, mako sayo mitok maah dulu tu, takut demo murih. Kato Allah, gen tak buko pulok keda pagi ni. Ha, jadi demo murih pulok. Pah tu goyak wi awal kato pagi isok, nah, amo ni akan gi live di antaro pukul 10. Mano pukul 7 tu, amo berhenti daripado nok make nasi ko buah gitulah. Nah, baik, baik. Sayo nok baco komen sikit deh. Nah, nok baco komen. Tapi maah deh. Ado amo pakai baco komen ni, amo nok pakai cermin mato hite sikit. Kerano apo? Ha, kerano ado royak sokmo tu lah kato, mato uzur ke sebab nok baco tok leh jadi kelak, jadi maya ke keno dok. Jadi maya. Nah, yo. Amo nok naik kepado komen yang pertamo. Nok naik komen yang pertamo. Nah, demo kato gapo gatek. Oh, siap tak leh masuk ke yang pertamo. Maah nah. Hok mano dok komen mari saat ni dulu saat ni. Amo nok huno tok leh ni, nok gi huno tok leh. Amo nok baco hok napok di hadape sayo ni. Amo napok gapo pio kok mano, amo tegur dio tu. Pah tu hok demo gi lepah doh mari tu, amo nok huno tok leh ni. Mako mitok lah, kalu hok mano dengar tu, mitok komen mari semulo lah. Masalah gen demo ke geno hok nok tanyo tu, mitok demo komen mari semulo nah. Male ni alhamdulillah nah. Cak lek belake ni lah nah tek weh. Nah, cak lek belake ni, raso keno ngan mato ke dok tu. Nah, raso pelik sikit nah, amo wak cak lek belake ni wak tepak-tepak peseng negeri Arab, tepak negeri Arab. Yo panggil tepak minum air teh, tepak minum syahi negeri Arab. Yo peseng ni lek male. Ha, lek male yo ado mero, capur kuning, keda-keda dio. Mako amo masuk ambik gamba peseng tu mari. Kerano apo? Kerano nok wi penutung kito ataunyo saing-saing kito dan buleh tengok pelik-pelik ati. Tak mau jadi biaso dan wi jadi tukar bayakak. Ha, buke keno dok. Ha, nah. Ha, amo nok gi pado komen doh ni. Ha, nah, Marwan Sahuh. Assalamualaikum Babo Karim. Yo, waalaikumsalam. Ahmad Mak Tek. Ha, Mak Tek. Ore mano ni Ahmad Mak Tek? Jadi bako Mak Tek ni bako tok che kito pocik jenau ni. Nah, ore keno ni Ahmad Mak Tek ni. Yo, terimo kasih kepado Ahmad Mak Tek ni yang masuk komen mano ni. Nah. Tuan Salimoh. Yo. Marina Sokmak เสียงดังฟังชัด แต่มีบางช่วงที่ภาพค้างแป๊บๆ Yo, Kito, insya-Allah kito แก้ nah. Ambo nok แก้ไข yang mano terlekak sikit tu, ambo nok kokoh baiki nah. ใช่แล้ว husna. คอดีญะห์ เชะลง ขอแสดงความยินดีกับบ่าวด้วยที่ได้ลูกชายค่ะ Yo, hok tu makna, terimo kasih kepado yang mano hok duk doa nah. Jadi, anok ni kelek isok. Isok ni babo, babo pulok. Jadi isok ni bomo izin lah, izin buleh isteri dan anok buleh kelek di rumoh lah. Nah, terimo kasih mano duk tulung doa, wi anok selamat, wi anok dapat kesihate. Nah, terimo kasih banyok-banyok nah. Tuan Salimah kato salam babo. Ya Hayati Wayama. Kru kito pun tu, kru kito geno kru. Male ni การบ้าน ado ko dok tu. Yo babo ใช่ค่ะ ถ้าไม่อยากเครียด เราต้องปล่อยวาง Yo, kru kito ni maklum doh dio. Ummi Tasniman, nah, Ummi Tasnimadil. Babo พูดไทยชัดนะ Nah, sikit-sikit lah. Kalu banyok tu, mah meroh tu, yo buat yak berkobok lah. Kalu keno pese kecek sia buleh 2 minit tu, mah meroh yak berkobok. Kalu sekadar kato 2 saat, 4 saat tu buleh molek lagi. Hai ha, nah. Yo babo พูดได้ชัดมาก terimo kasih. Furqan Karya, Solihin Kadi, Fatimah Yusof. Kito laye komen tu sapa dale setengoh je nah, setengoh je male ni. Muhammad Abdul Rafi Muhammad, demo ado gapo demo komen masuk nah, ambo nok baco. Nah, Nur Aida Hawe, salam babo. Hussein Dosoma, demo tak ado komen pun ambo baco namo duk sini. Sofia Pohleh. Hamisa Yena. Abdul Maliki Awe. Ayo beta kito nah. Abdul Maliki ni beta kito nah. Mak Lako Cayin. Nah, ลูกชายบ่าวหล่อมาก Oh, nah. Yo, terimo kasih kepado Yakaria Yusuf yang mano duk doa kepado anok sayo nah. Jadi sayo tak ado buleh tepuh lagi ngan anok, tak ado buleh dukung, tak ado buleh tepuh apo lagi, tak ado temu lagi ni. Duk nanti kerak isok ni. Nah, doa-doa lah. Dalilah Haji Abdul Rahman. Assalamualaikum dan selamat malam, yo. Sofian, amin, amin. Nok baco gini. Jazakallahu khairan ya แชร์แล้ว babo. Terimo kasih kepado Farinda Faris yang mano yo kato แชร์แล้ว. Hayati Wayama. Waalaikumsalam. Ya Yunah. Yanuh. Namo dio. Nah, namo tue dio tu, namo kak yah, Kak Nah, Kak Nah nah. Yunah, Yanuh. Fatimah Yusof. Nah, Daruni Kuna kato naka babo. Ambo duk raso ambo ni serius doh, ambo ni keruk dahi cekak-cekak demo duk naka lagi. Demo tu ambo tak ado naka doh. Kito uyak baik. Teruk doh kito ni caro kito. Ya, Hayati Wayama kato kru kato แชร์แล้วค่ะ babo yo. Terimo kasih nah. Samsudin Darame แชร์แล้ว babo yo. แชร์ให้ตลอด Allah. Terimo kasih kepado Daruni Kuna weh. Nah, hari Sabtu ni, hok mano buleh mari tu, nah, ambo suruh buleh mari lah. Jadi di rumoh sayo hari Sabtu ni mengadokan akikoh anok. Nah, mari kena-kena katik. Mari kena rumoh katik. Nah, pah tu nok wi demo mari เยี่ยมสตูดิโอ ambo. Nah, mari เยี่ยมสตูดิโอ kato baik mano studio geno lek belake biaso ni ambo nok wi demo tengok dak pe ni ado gapo, kerisi duk mano, kipah angin duk mano, buleh demo suko lah. Tengok sini yo molek tapi berang-lang ko nok tengok pun tak luluh nah. Kalu itu hok mano dekat-dekat nah. Kalu dekat dengan kampung sayo Cekuah ni. Awak tak hok jauh, baso luwe, baso nok mari bejale, mari. Nah, mari bejale. Mari kawase ni royak atau nok mari pondok Babo Karing Kuah. Nah, insya-Allah kalu tak tahu telefon masuk sayo, telefon masuk sayo, sayo hata tok pake ke gi mek. Oh, mek tok pake lo muak cole, bakal mari pondok lalu doh nah. Hok mano nok mari tu. Farinda Faris, terimo kasih. Apo Farinda tanyo babo จะไปไหน? Dok nok gi ke mano? Isok ke? Isok nok gi ngaja di Yaktak. Mano lek pagi tu kito tak live lah. Kerano, nah, seorang wanita แชร์แล้วค่ะ babo, yo terimo kasih nah. Ahmad Bang Cik, nah. Ahmad Mak Tek, ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ Yo, terimo kasih. Yanuh, Yunah, tak ado apo doh. Farinda yo babo. Fartin Nur, babo lo. Terimo kasih yang masuk puji tu nah. Semoga-moga puji saat ni tu semuo terpuji daripado Allah. Nah, salam babo จาก Palace Apple ครับ Yakub samo, bekuk kito lah mano weh, jadi keno tu. Sela babo yo. IQ 5. Gapo yo komen tu? ตอเต่า บอใบไม้ apo namo tak tahu lah, amo tak reti pasa rahat ni, saya mano tak tahu lah. Ha, คน Daruni Kuna kato คนที่ยังไม่แชร์ช่วยแชร์ด้วย คนแชร์น้อยจัง Yo, nah. Ha, nah, mitok tolong share. Ha, supo sak ni lah, supo sayo royak lah. Kalu baso berak, talipon kito dio share mari jadi berak. Jadi ค้างโทรศัพท์ ไม่ต้องแชร์ก็ได้ Kalu baso bo share mari, jadi ค้าง, jadi lekak, nok main po tak leh share. Ha, kalu tak ค้าง, ha, mitok tolong share. Farinda Farid kato สวยมาก Ahmad Matik สวยงาม Yo, babo หล่อมาก Ha, tu ado opera male ni. สวยงามมากๆ Yo. Nah, ชัดสวย เย็นตา ได้อารมณ์ในการฟัง baboมากๆ Yo, sayo pun. Dan kito ingak gini, kito ingak kato dio kito nok gi keda, kito cari jugok tengok keda napok bek no, napok view bek no. Nah, kito tengok view lah, make ni dok sedak apo kito kiro apo, kiro ฉาก dulu. View yo dulu. Napok jadi bek duk sini jadi sega weh. Dengan angin lah, dengan ceroh dio ke, dengan ไฟ yo tak dok kuak sangak. Ha, nah, mako sayo pun ambik gamba pasal tu lah. Seolah ore masuk mari tu jadi bawa kepado supo duk dale keda, banding supo duk dale keda, relax. Duk bele-bele, ha, nak buah bele-bele. Nah. Yo, Fatonah Ahmad. ฉากสวยแปลกตาดีค่ะ Yo, selamat malam babo. ติดตามตลอด FC และ idol ผมเลย Oh, terimo kasih kepado si Saiburi kito nah. Ruslan Haji Usman, mama กลับบ้านหรือยัง Tak ado kelik lagi nah. Esok-esok. Ha, esok ni, insya-Allah lah, kalu tidok ado apo tu, sapa rumoh lah, dan antaro pukul 10 pagi esok tu sapa rumoh lah, insya-Allah. Ha, sebab sak ni, mano lek dio, lek ore tino talipon masuk kato buleh kelik esok doh. Adakah jatuh aib sembahyang dengan isteri pok daro kito? Ha, dio tanyo, adakah jatuh aib sembahyang dengan isteri pok sedaro kito? Ha, dengan pok sedaro. Pok sedaro. Jatuh ke dok aib semaye, nah, dengan isteri pok sedaro kito? Pok menake deh, pok sedaro deh. Ha, dengan pok menake. Nah, isteri pok menake kito ni, jatuh ke dok kito dengan aib semaye? Jawab katonyo, keno ye, bab jatuh aib semaye kiro gini. Kalu kito tak soh, yo tak soh nok menikoh dengan kito dulu lagi doh. Kerano kito seolahnyo bini pok kito doh. Dio bini pok kito, yo sebagaimano mok kito. Jawab katonyo tidok jatuh aib sembahyang, tak jatuh nah. Ha, tapi suruh bagi tepuh, tepuh apo? Ha, nah. Ismi Ahmad Kampung Baru, selam babo, yo. Ahmad Mansud Barahim, selam babo FC kat Ayuweng ครับ. Oh, mano kato duk ke Ayuweng. Belah mano tek weh udaro Ayuweng tu sekare? Bek mak kito ni Ahmad Mansur ni. Belah mano tek, nah, udaro kito uje ke dok ke, sekare udaro sederhano ke kok mano. ใครจะสนเครื่องแบบ Amin. ได้ลูกชายหรือหญิง babo? Mo buleh, buleh. Buleh jate weh. Nah, Ismi tanyo, Ismi Asmi ni, Ahmad tanyo, ได้ลูกชายหรือหญิง babo? Jawab katonyo, Allah Taala hata hok jate weh. Terik ni, alhamdulillah. Ahmad Mansur Barang, แชร์แล้วครับ babo. Yo, terimo kasih kepado bek mak kito nah. Romlah Rakyat Long, selam babo. Muhammad Ramadan, cek yo. Selam babo เพื่อนๆ ได้ลูกชายหรือ Ha, ลูกชายครับ babo. ฉากสวยมาก Selam babo, ติดตาม babo ทุกคืน Yo, terimo kasih nah. Babo มีลูกกี่คน Jawab katonyo sekare ni pak lah. Ha, jadi sekare ni capur dengan hok baru ni gak pak lah. Nah. Mari make ni babo kedai Alik Malay. Oh, yo duk kedai Alik Malay, yo duk make Alik kedai tu. Duk make bele-bele, make tom ye bele-bele nah. Dale keadae tu denga kito duk buah yo, tak ado apo come-come weh. Sawiyah masuk ลูกคนที่เท่าไหร่ Jawab kato yang keempat. Mak Nasir Paputa, selam babo yo. Nah, babo พูดไทยชัดดี Nah, sikit-sikit buleh, nah, sikit-sikit. Babo รับสมัครไหม ตอนนี้ ป.นอก จะไปเรียน ป.นอก babo. Nah, yo รับสมัคร tak ado gapo, cumo kini nok katuk lah, nok masuk poso. Jadi, 15 Syaban tu kito katuk pondok. Pondok kito cuti, makno kito tidok ado pengajaye ke apo lah. Kerano apo? Weh, budok-budok tu buleh kelik khidmat ke ibu bapok yo, buleh kelik caro ke ibu bapok, makno kato nu keno lepah daripado poso nu lah. Lepah pado rayo, lepah pado rayo nu pulo kito buko. Jadi kito katuk pondok 15 Syaban. Suni Awe, selam babo. Wan Tarimi, Wan Ramli. Yo. ฉากสวยครับ อยากไปสักครั้ง Ha, buleh, buleh. Mari tengok weh. Mari tengok ฉาก moh-moh ni. Ha, wak bek mano apo. Nisfu Sa'ban ตรงคืนไหน, kalu kiro mari, kalu turut jadual lah, mengikut jadual tu male Sabtu. Tapi ambo so lah, mek di male Jumaat tu kito gomo doh. Nah, male Jumaat tu kito gomo doh. Male Jumaat tu kito gomo doh. Male Sabtu kito gomo pulo. Mano tu duo male tu? Tak male Jumaat, male Sabtu. So, sebulehnyo male Jumaat ngan male Sabtu tu wi kito เพิ่มพลัง sikit. Ha, tamoh reng sikit. Kalu gia kok kito wi jadi gia 6 sikit. Ha, mai gia 4 lamo doh, mai sapa gia 6, wi jadi kuat sikit nah. Ha, pado duo male tu yo. Male apo? Male Jumaat dengan male Sabtu. Habih. Samsudin Dara Mecak so yak peha ya. Yakub Samuk pun bin FC babo lah. Terimo kasih kepado yak bekok kito nah. Fatin Nur duk mano bekok kito ni? Fatin Nur nisfu Syaban ตรงคืนไหน. Sayo royak doh nah. Ahmad selamat male dunio habih. Selamat bocak sebayo, yo sebayo ni male isok apo? Kau keno amal tengok sikit nah. Male apo ni keno gi, oh dok weh. Male isok pane. Sebayo ni kapung po tu tak tahulah, sebayo ni pak 17. Sebayo male isok ni kapung Pane. Kawase mano Pane ni. Jadi, insya-Allah ado ore hubung dah. Mano kato isok tu ado เจ้าภาพ yo hubung ngan kito pulo. Pah tu pak 17 ni sebayo. Pah tu kapung po tu ambo tak ingat. Keno hubung mari semulo pulo lah. Mami, mami, assalamualaikum. Basri Karing. Ahmad Matik minta izin keluar dulu. Yo, tak apo, selamat nah kepado Ahmad Matik kito. FC babo ครับ yo, terimo kasih. สัปดาห์ไหน สัปดาห์ไหน Gapo สัปดาห์ไหน ambo terlupo doh. ลูกชายบาโบชื่ออะไร Namo Muhammad. Muhammad Ramadan Jaya, insya-Allah. Ha, baik. Dah, terimo kasih semuo hok masuk male ni buke main ni. Ha, seje lebih doh kito. Terimo kasih yang mano duk tunggu-tunggu nah, dengar ambo duk muzakarah sikit sebanyok. Walaupun keno tak keno tu, sayo harap ke maaf pe nah. Ha, maaf di atah terkasar goroh di atah kecek pe, dan maaf di atah apo ni, kade dio kecek pe tu jadi lajok po sikit. Ha, ni maso dio lah. Ha, nah, mako sayo harap ke maaf pe. Baik, apo kebaike itu semuo tu daripado Allah. Yang mano tubik dengan bendo tak molek, tubik dengan lafaz yang terkasar goroh, itu daripado hawa nafsu syaitan yang ado pado sayo. Nah, mako semuo hok duk sini male ni, nah, sayo haraplah kato kito berjupo dengan keselamate dan kito berjupo dengan kesihate, ikut apo semuo. Nah, mako akhiri lah, nok akhiri ambo pun ni sebab seje lebih doh nah, maso tak agak doh ni. Nah, akhiri gapo ni sikit weh, Ahmad Mansur katonyo, ayo weng ฝนตกครับ babo, อยากให้บาโบมา ceramah. Yo, insya-Allah, nyo ado maso tu kito buleh berjupo nah kepado bemak kito Mansur Barahim. Insya-Allah, kalu izin daripado Allah kito buleh berjupo. Terimo kasih semuo weh, masuk 200 lebih kak-kak, saat ni 300 lebih masuk nah. Ha, sayo harap kepado Allah Taala lah bagi kebaike, bagi keselamate, umur panje, bade sihat, rezeki muroh, apo semuo tu. Mako male ni, ala kadar dulu, akhirinyo, wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah. Subhanallah. Subhanallah bihamdi.